Порфирий Васильевич Афанасьев поэт, прозаик, публицист, драматург, куҫаруҫӑ. Хисеплӗ ятсем нумай унӑн, анчах хӑй каланӑ тӑрӑх чи хаклисем Чӑваш халӑх поэчӗ тата Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Унсӑр пуҫне вӑл халӑхсем хушшинчи пӗркӑмӑллӑх пӗрлӗхӗн Пӗтӗм тӗнчери академийӗн академикӗ. 1942 ҫулхи февралӗн 20-мӗшӗнче Тутарстанри Ҫарӑмсан районӗнче Ҫӗнӗ Йӗлмелӗ ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Шкултан вӗренсе тухсанах хаҫат ӗҫне кӳлӗннӗ те журналист лавне чылай ҫул туртнӑ. Писательсен союзӗн ертӳҫи пулнӑ. Ҫула май вара сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ, поэма хайланӑ, ытти халӑх авторӗсен сӑвви-романӗсене, пьесисене чӑвашла куҫарнӑ. Театрпа ӗҫленӗ май хӑй те пьеса ҫырнӑ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн сцени ҫине Сан ятупа драма пулса тухнӑ вӑл. Шекспир, Достоевский, Шолохов, Леонов, Распутин пьесисен куҫарӑвӗсем те ун алли витӗр тухнӑ. Пысӑкран та пысӑк ӗҫе Библие куҫарассине хутшӑнса авалхи халалӑн 15 кӗнекине чӑвашла куҫарнӑ. Вӑтӑр виҫҫӗре чухне Порфирий Афанасьевӑн пӗрремӗш кӗнеки тухнӑ «Ҫарӑмсан кӗввисем. Тӑван ене халалланисем». Ҫӗнӗ Йӗлмеллере пулса курма тӳр килнӗччӗ. Тӗлӗнмелле ял вӑл, тӗлӗнмелле ҫынсем пурӑнаҫҫӗ унта. Ҫур ялӗ тӗне кӗнисем, ҫур ялӗ чӑн чӑвашсем. Авалхи тӗне, авалхи йӑла-йӗркене паянхи кун та тытса пыракансем. Икӗ ҫӳллӗ сӑрт ҫинче икӗ масар. Авалхи тӗне тытса пыраканнисен асӑну юписем пур. Ҫак енре ҫуралса ӳснӗ ҫыннӑн поэт пулмаллах пулнӑ ӗнтӗ. Порфирий Васильевич, каҫарӑр кӑштах намӑс та эп пӗлмен сирӗн псевдоним вырӑнне. Чӑнах. Пурхи Ахван тенине эп нумай пулмасть вӗлесе. Пӗр икӗ сӑвӑ. Икӗ сӑвӑ ҫамрӑкрах чухне ҫырнисем-и? Ага, он саккӑрӑн тӑххӑрсенче. Эп ҫавӑнпа тӗлӗнеп чӑнах та ятарласа ҫакӑн пекех ыйтас тесе шутласа хунӑччӗ. Мӗншӗн пирӗн чӑваш поэчӗсем, писателӗсем пурте тенӗ пекех псевдоним, суя ят суйласа илеҫҫӗ хӑйсене валли тесе. Хушма ят. Хушма ят. Тӗрӗссипе вӑл суя ят. Суя ят. Унсӑр пуҫне Нюша ҫӳремест. Пӗр Порфирий Васильевич пур тесе шутлаттӑмччӗ. Сирӗн те иккен псевдоним пур. Ҫав тӗлӗнтерчӗ. Пур ултӑ писатель, чӑваш писатель Афанасьевсем. Пӗри Уяр, пӗри Кипек, тепри Чулкаҫ, тепри Алексей Афанасьев, Егор Афанасьев пулнӑ, и Порфирий Афанасьев. Афанасьев хушаматпа. Афанасьев. Пӗр виҫҫӗшӗн анчах пур. Хушма ячӗ. Пӗр пекленес мар тесен те апла пулассӑн суйласа илеҫҫӗ нумайӑшӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Мана Хусана мӗне пычӗ те шавли Хусанкайсем эпир студент чухне вӑл пачӑрхла Ахваниҫ пурхиле теме тесе ҫырма хушрӗ. Ун пек ытла мен мана ялта пурхил тени ҫук пирӗн йӑлара, пирӗн ялти йӑлара. Пархил пирӗн, пархил, пархил тесен мен урӑхларах. Пархил вара вӑл чӑвашлатса каланӑ ят пулать-и? Ага, пирӗн ялта виҫӗ пархил пулнӑ. Вот Порфирий Пархил тесе чӗннӗ. А кунта Пурхи теҫҫӗ, Пурхил теҫҫӗ. Эсир вот Тутарстанра Ҫарӑмсан тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Унта эпир хамӑр та пулса курнӑччӗ. Сирӗн аса илӗверсенче пур вӑл ҫав пирӗн енче тӗне кӗмен чӑвашсем те, тӗне кӗнисем те юнашар пурӑнаҫ тесе. Унта ӗнтӗ тӗне кӗмен чӑвашсем ҫавӑн пек авалхи ятсене халь те параҫҫӗ. Халь те параҫҫӗ. Халь те ҫавӑн пек чӑваш ячӗсем пур унта тӗлӗнмелле. Сирӗн те вара пур хирӗ ҫавӑнтан килнӗ япала. Пур вӑл ун пекех мар. Вӑл вӑл чиркӳпе ҫыхӑннӑ. Порфири Порфира, Порфироносный. Вӑл Порфира, Порфира тум, вӑл чи чаплӑ пачӑшкӑсен ылтӑн кӗмӗл йӑлтӑртатса тӑракан тум. Порфира. Порфира да минерал пур. Апла сирӗн те йӑлтӑртатмаллах пулнӑ апла ҫак пурнӑҫра ҫакӑн пек ят илнӗ тӗк. Ҫавӑнпа язычниксен мар, вӑл тӗне кӗменсен. Вӗсен урӑхла, вӗсен Силенте, Муленте, унта Хайбул, Паймурат, ҫавӑн пек мӗнсем ятсем нумай пирӗн ялта. Пинеслу, Каслу, Пинеслу, Каслу, хальте пекех, Чӗкеҫ, Чӗкеҫпи. Ну, мӗн, чӑннипех те йӑлтӑртатма май килчӗ сирӗн пурнӑҫра. Халӑх поэчӗ пулап тесе шутланӑ. Ничего, кӗмерне шутламан. Ну, манӑн чи малтанхи мӗн ӗнтӗ ҫав пек туртӑм пуҫланса кайни, иккӗ е виҫҫӗмӗш классенче 50-мӗш, эп 42-мӗш ҫулхи саккӑрта тӑххӑрта чухне пирӗн ялти библиотекӑра лайӑх ӗнтӗ пуян кӗнеке мӗнччӗ ӗнтӗ фончӗ. Вот кайран килме пуҫларӗҫ Шупашкартан тата ҫӗнӗрех кӗнекесем. Кайран пӑхап та Хусанкайӑн Тӑван ҫӗршыв ятлӑ поэми уйрӑм кӗнекен тухнӑччӗ. Ухсайӑн Кӗлпук мучи сыпӑкӗсем та килеҫҫӗ. Йӑмраллӑ ял пынӑччӗ, Уярӑн та ҫав Шурча таврашӗнче ҫавсем пыма пуҫларӗҫ те вара эпӗ Хусанкайӑн кӗнекине ҫав Тӑван ҫӗршыв мӗн-ши вӑл Тӑван ҫӗршыв, сарлака-ши пысӑк-ши, сарлака та пысӑк та, каласа парам тӑхта. Ҫавна ҫавӑн пек те чаплӑ калама, ҫавӑн пек ансат, питӗ хитре, чуна вырнаҫмалла ҫырма пултарнӑшӑн савӑнса карӑн та ун патне ҫыру ятӑм виҫҫӗмӗш класра пулнӑ ун чухне. Ҫав ҫырӑве, ҫав ҫырӑвне кӑларса пӑрахман вӑл. Ҫавӑнта халь гуманитари институтӗнче архивра выртать. Ӑна Атнер те каларӗ, ҫавӑнта тет, сан ҫыру пур тет, ачапчӑлла. Пӗр кӗнеке ярса парӑр тесе мӗн тӑтӑн та ярса панине пастумасть, ярса пачӗҫ пулсан, ҫыруне кӑларса пӑрахман вӗт-ха. Интересно, вот ҫав ҫыру та хаклӑ пулнӑ. Ача чухне ҫав чӑнах та эпир ирӗклӗрех пулнӑ пулмалла. Вот ҫав мӗнсем те кӑштах ҫырма та хистерӗҫ пуль. Кайран пӑхап, кайран Ухсайӑн унта вот Кӗлпук музейсенче утарта мӗн унта хуртсем сыхни тем ҫинчен ҫырать вӑл унта. А пирӗн те утар пурччӗ аттен пӗр тӑватӑ вӗлле пурччӗ те. Ҫавӑнта вара та сӑхса курнӑ ҫавӑн пек ҫапла хам та ҫыра пуҫтарнӑ утар ҫинче. Утарта мӗнле пыл пылак кӑна мар, йӳҫӗ те иккен вӑл ыраттарать те. Ҫавӑн пек. Шкулта вӗрентекенсенчен те нумай килнӗ. Ҫапла чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем, тӗрӗссипе каласан, пирӗн пӗрремӗш ертӳҫӗсем пулнӑ ӗнтӗ вӗсем. Чӗлхе юратма вӗрентекенсем. Вот мана вӑл енчен питӗ ӑнчӗ. Питӗ ӑнчӗ, кашни ялта пулмасть ун пекки. Вот вӑрҫӑ инваличӗ Лаврентий Егорович Соленцов текен учитель пире вӗрентрӗ. Виҫҫӗ, тӑваттӑмӗш классенче класс руководитель ертӳҫи пулнӑ. Вот вӑл стена хаҫачӗсем ҫырса ӗнтӗ хатӗрлесе кӑларма хӑнӑхтарчӗ пире. Хамӑрах ҫыратпӑр, унта ум статйисене те хамӑр ҫыратпӑр, унта сӑввисене те тепӗр чух вот куракса пиҫсе килнӗ темскер ыттисене ҫыратпӑр. Вот ҫавӑн пек ӑмӑрта-ӑмӑрта хӑнӑхрӑмӑр ҫав хаҫатсем кӑларма, илемлететтӗмӗр, хамӑрах ӳкереттӗмӗр. Япӑх мар художник пулса карӑм ҫавӑн хыҫҫӑн. Ну, ӗнтӗ ҫав, ҫав ҫулхи шайба, ҫав ҫулсенчи шайба. А кайран тата ӗнтӗ пуҫламӑш шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн тата тепӗр ӑста та ӑста учительница Мария Харитоновна Емензеева вот тӗнекмен ӗнтӗ. Хушамачӗсем те ҫем пек калакан хушаматсем. Емензеева та Симохина, Паймохин, темскерсем пек мӗнсем. Вот вӑл вара чӑваш чӗлхипе литературипе вӗрентетчӗ ҫак Мария Харитоновна. Кашни ҫулах тенӗ пек Шупашкара килетчӗ те, ну вот пӗлӗве ӳстермешкӗн ун чух ун пекех институтсемех пулман. Вот пӗлӗве ӳстермелли курссем пулнӑ. Вот пӗтӗм унта Самартан килеҫҫӗ, Пушкӑртран та, Тутартан килеҫҫӗ. Кунти учительницӑсем питӗ лайӑх вӗрентсе яраҫҫӗ. Ҫавӑнта ӗнтӗ вӗсен патне час-часах писательсем, поэтсем пынӑ. Эп астӑвап-ха вӑл Мария Волкова ҫинчен, Аркадий Лукинсем ҫинчен питӗ савӑнса каласа паратчӗ. Василий Игнатьев ун чух питӗ мӗн ӗнтӗ хӑпарса пынӑ пулмалла ӳссе. Вот. Унтан ҫӗнӗ кӗнекесем туянса пыратчӗ вӑл. Ҫӗнӗ Вот Василий Волгин, вот Василий Волгин мастер болезер. Вӑл вуннӑмӗш класрах чухнех вӑл тепре енчи. Ҫамрӑклах вилнӗ, вуннӑмӗш класрах вилнӗ. Но вӑл ӑна ашшӗ пулӑшнипе вара кӗнеке кӑларса, пӗчӗк кӑна ҫӳхе кӗнеке пурччӗ. Вот ҫавӑн ҫинчен каласа паратчӗ. Шкул ачисем те ҫыраҫ пулсан пирӗн те ҫырмалла ӗнтӗ хастартарах пулмалла тесе. Вот вара вӑл пире ҫав литература кружокӗсем ирттерме пуҫларӗ пирӗнпе пӗрле. Пӗтӗм шкул сӑвӑ ҫыра пуҫларӗ ҫав хӗтӗртнипе. Ҫав хаҫат кӑлараттӑмӑрччӗ, литература хаҫачӗ шӑпах ҫӑлтӑр ялла. Иккӗшӗ, иккӗшӗ пулчӗ. Вот Михлеев эсӗр илтмен пулнӑ. Миккаян ятлӑ вӑл хӑй. Миккаян, он ашшӗ метро тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ Хусанта, мӗнте Мускавра. Миккаяна курнӑ. Вӑл на хушамат тесе те шутламан. Вӑл ят пуль тет. Ывӑлӗ ҫуралать те Миккаян ятлӑ парать. Кайран вӗренме кайсан Донбаса куҫсассӑн паспортне улӑштарчӗ Дмитрий, Дмитрий Михлеев. Кинорежиссер вӑл. Вӑл питӗ, питӗ, питӗ нумай пӗтӗм тӗнчери кинофестивальсен лауреачӗ. Вот Шукшин хыҫҫӑн тепӗр икӗ ҫул каярах пӗтернӗ ВГИК. ВГИКа унта 150 ҫын пулнӑ конкурс пӗр вырӑна. Ҫавна вот ҫав халь те ҫырать, сӑвӑ та ҫырать, повеҫсем те ҫырать, пьесӑсем те ҫырать, ӳкерет питӗ вӑйлӑ. Порфирий а вот юрать эсир ку конкурс пирки каларӑр-ха, поэт пулма та конкурс, пурнӑҫ конкурсӗ пысӑк тейӗпӗр. Пурнӑҫ конкурсӗ. Ҫав паллӑ чӑваш поэчӗсемпе, халӑх поэчӗсемпе юнашар тӑма ведь ай-ай, ҫӑмӑл мар. Пӗрремӗш сӑвӑра хӑть астӑватӑр миҫе ҫулта ҫырнине? Ӑна ӗнтӗ виҫҫӗмӗш классенче каларӗ тутарсенчен, ҫинчен, ыттисем кайран доярки ятлӑ вунулттӑра вӑл вара мӗн вырӑсла хамӑр район хаҫатӗнче тухрӗ. Ну, эп ҫав вӑхӑт тӑваттӑмӗш класран пуҫласа ҫав Хусанта Хӗрлӗ ялав ятлӑ хаҫат тухса тӑрать чӑвашла. Ҫавӑнта эпӗ кашни уйӑхра пӗр-икӗ сӑвӑ та ҫырнӑ, заметкӑсем те нумай ярнӑ, унта кӗл пухни ҫинчен, унта тислӗк унта кӑларни ҫинчен, шкул ачисем пулӑшни ҫинчен. Ун чух кукуруза питӗ модӑраччӗ. Вара Апла журналист пуласси те ун чухнех палӑрнӑ. Ага, вара мана вуннӑмӗш класс пӗтертӗмӗр те, ҫӗрӗпе мӗне ҫӳрерӗмӗр ӗнтӗ. Кӑвайт умӗнче, шыв хӗрринче сӑвӑсем каласа лартӑмӑр, ҫапла эпиграммӑсем, мӗнсем ӗнтӗ, юрӑсем юрлатпӑр. Вара ирхине килсе ҫывӑрса кӑна кайнӑччӗ, чупса килчӗ ял совет председателӗ, ял советӗнчен. Сиктере саккӑрта вӑл вот ирхине ҫывӑрса тӑратма, ман ҫывӑрас килет. Хӑвӑртрах тет, сада тет, депутат тет. Кунта Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ тӗп редакторӗ, Хӗрти ялавӑн тӗп редакторӗ Исак Васильевич Скворцов шӑнкӑравлать иккен Хусантан. Вот, чупса ҫиттӗр пашкаса. Унта пит мӗнле тет, ӗнер пӗтертӗн ҫакӑ тӗрӗслесе тӑрать-ха вӑл. Пӗтертӗм те, теп, лайӑхах-и, лайӑхах, пӗр-иккӗ виҫҫӗ пур та ман терӗм. Аптӑрамас, аптӑрамас тет. Тет, паян мунча кӗртӗ тет. Ыран тӳрех Шунтал станцийӗнчен Мен ларса кил, унта пӗр каҫ пӗр каҫ каять-ха унта. Вара тет, сана тет, вокзалта кунта тет, мен Константин Петров кӗтсе илет тет. Константин Петров не ӗнтӗ вӑл темиҫе хут та пымалла. Мана та паллать, эп те ӑна паллап. Юрать, ҫав ҫавӑн пек тухса килсе тепӗр куннех шкул хыҫҫӑн тепӗр икӗ кунтанах ӗҫлеме пуҫларӑм вара. Хаҫатра. Хӗрлӗ лавра, да. Литературӑра ырӑ ят илме ҫӑмӑл мар. Порфирий Афанасьев ӑсталанӑ хайлавсем тӑван халӑх умӗнчи яваплӑх, мӗн ҫуралса виличчен чыса упрамалли ҫинчен. Унӑн пултарулӑхне хаклас тесен ятарлӑ тӗпчев ӗҫӗ ҫырмалла. Чи малтан пахаламалли самант – уҫӑмлӑх. Ҫак уҫӑмлӑх вӑл – талант. Поэзире тӗрлӗ паллӑ ҫынсем те ӗнтӗ, паллӑ ҫамрӑксем те ак Есенина астӑвап хӑйӗн сӑввине кайса кӑтартнӑ блока пек, блокачи. кайса вулаттарнӑ, мӗнле йышӑнаҫ тесе, сӑвӑ курми, пури, ҫуки тесе ҫапла. Ҫапла. Сирӗн те ҫавӑн пекех А ун пек поэзире атте пулнӑ-и сирӗн? Ну, атте ӗнтӗ, атте вӑл, паллах, Е пил параканӗ те Хусанкайпа Ухсай. Ҫавӑн чухне вот пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чух эп пӗр ҫул ӗҫлерӗм те ҫак хаҫатра. Тепӗр ҫул мана редактор хӑех калать, сан тет аслӑ пӗлӳ илмеллех. Эп вара ӑҫта Хусантах вот шыв урланчах, унта Булак шывӗ палӑннӑран тухан та. Вара ҫавӑнта вӗренме кӗтӗм вырӑс чӗлхипе литература факультетне. Вот. Ҫавӑнта вӗреннӗ чух унта питӗ вӑйлӑ ӗҫлетчӗ чӑвашсен секцийӗ Тутар писательсен союзӗ ҫумӗнче. Ӑна Талвир ертсе пыратчӗ. Талвир Шупашкарта кунта куҫса пычӗ те питӗ лайӑх Василий Николаевич Юдинпа пӗрле Юдине хӗрлӗ лаврах ӗҫлетчӗ вӑл, литература пайне ертсе пыратчӗ. Ҫавсем вара ҫав секцие ҫӳрекен ҫамрӑксемпе семинар ирттермешкӗн кунтан паллӑ писательсене чӗнсе илчӗҫ. Вот Хусанкай, унта, унта Талвирне каларӑм-ха, Алка пынӑ, унта Шавли пынӑ, Ухли пынӑ, Алагер пынӑ. Вот ҫавсем пырса манӑн сӑвӑсене ӳсӗм Алкана панӑ пулнӑ. Алки тӳрех температура ӳссе кайрӗ, он гостиницӑран тухаймарӗ тепӗр кун пымарӗ те. Мӗн тумалла теп. Василий Николаевич патне чупса карӑм та, эп тет сан сӑвӑсене Хусанкая патӑм уже тет. Хусанкая патӑм. А, вӗсем ҫамрӑк ҫыравҫӑсем. Аха, вӗсене пӑхса тухса, шӗкӗлчемелле тишкерсе тухаҫ те, вара калаҫҫӗ. Ну, сан ӗҫлемелле, ӗҫлемелле мар, пӑрахмалла куҫӗ. Вот. Вара ман халь те выртаҫҫӗ мӗнсем, Хусанкай тӳрлетнисем та. Ҫавӑн пек костыльсем ятлӑччӗ ман вырӑсла тесе холдуи тесе ҫырса хучӗ. Музей валли. Пур вӑл ҫавӑн Вот холдуи, Сывулаев терӗ, тата ыттисем терӗ. А ҫав каҫах мӗн пулчӗ Павлюхин ячӗпе хисепленекен культура керменӗнче, унта Хусанта питӗ пысӑк кермен вӑл. Ҫавӑнта пулчӗ литература каҫӗ. Ҫавӑнта вӗсемпе пӗрле пире те ӗнтӗ палӑрнӑрах ҫавӑнта палӑртнӑ ҫамрӑксене вулаттарчӗҫ сӑвӑ. Эп тухрӑм та ман пӗр сӑвӑ мунча ятлӑччӗ. Тухрӑм та мунча теп те лах, лах, лах кӑлса ячӗ пӗтӗм зал. Эп аптӑраса ӳкрӗм ӗнтӗ. Ну, ласси пулас мар тухса тарас тет. Вара Хусанкай калать, Вула-вула тет, хӑйлӑрах пул тет, сӑввулаих тет, шӑрантар та шӑрантар тет. Вот вуласа пӗтертӗм, сӑвви питӗ лайӑх вӗт. Арҫынсем килеҫҫӗ акаран, ывӑннӑ ҫапах хастар утаҫҫӗ. Вӗсене ир-ирех хӗрарӑмсем паян вӗсене валли мунча хутаҫҫӗ. Ну, акапа ҫыхӑнтарнӑ мӗн, унта ним япӑххи те ҫук. А ун чух унтанпа вара ҫын умӗнче, халӑх умӗнче сӑвӑ вулама именместӗн. Вот, вот ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ хӑюллӑрах пултӑр те ялан хӑюллӑрах пулма тӑрӑшаттӑмччӗ вара ҫавӑн хыҫҫӑн. Вот ҫавӑн пек пил пачӗ, вара хӑйӗн кӗнекине ҫырса пачӗ вӑл Афанасьев Пурхиле ырлӑхпа телей пиллеп. Вӑл пил вӗт-ха. Ҫапла, чӑннипех те пил пани пулать ку. Вот ҫав вӗсем пулӑшрӗҫ. Кайран Шавли мана нумай пулӑшнӑ, Алгазов нумай пулӑшнӑ, Алексей Воробьев питӗ нумай пулӑшнӑ. Вот кашни мӗне, кашни сывла поэмӑна пӑхса тухса ӗнтӗ статьясем ҫырать ялавра, тӑтӑлта, ытти мӗнсенче ун чух семинарсем питӗ вӑйлӑ иртетчӗҫ. Ҫамрӑксен ӗҫлекен совет пурччӗ Канаш республикӑра. Ҫав Канаш пулӑшнипе кашни культура керменӗнче, кашни район хаҫат ҫумӗнче, ӗнтӗ кашни шкулсенче ҫав литература пӗрлешӗвӗсем, пӗрлешӗвӗсем пулни вӗсем питӗ мӗн вӑйлатса чӗртсе ячӗҫ литература. Ну, хальхи вӑхӑта тейӗпӗр куҫарсассӑн ҫав эсир каланӑ халь шухӑшсенех. Пӗр сирӗн интервьюра вуланӑччӗ, хальхи вӑхӑтра поэт пулма ҫӑмӑл мар. Поэтӑн хӑйӗн вырӑнне шыраса тупма та ҫӑмӑл мар. Пӗлтерӗшӗм пекрех. Урӑхларах поэта паян йывӑр тесе каланӑ Питӗ йывӑр. Мӗншӗн йывӑр патшалӑх пулӑшманшӑн е йӗри-тавра пурӑнакан ҫынсем? Чи малтан ҫавӑ. Мӗншӗн тесен ҫав совет саманинче... Каҫарӑр-ха, вот халь сире пусарсах калам, шухӑшӗ анлӑрах пултӑр тесе хуравӗ. Патшалӑх пулӑшса пыни кирлех-и поэта тепӗр тесессӗн, мӗншӗн тесен шалтан шӑранса тухакан йӗркесене патшалӑх йӗркелесе пыма пултараймасть. Ҫапла. Но вӑл кунта тӗрӗсех. Но анчах поэт ялан сунтӑха кӑна хурса пырать пулсассӑн, хӑйӗн япалисене ниҫта та кӑлараймасть пулсассӑн, вот кӗнеке издательствинче те эпир унта питӗ пысӑк черет, а укҫи питӗ сахал параҫ патшалӑх хальхи вӑхӑтра. Унччен вӗт пирӗн вот тӗп редактор пулса курнӑ кӗнеке издательствинче пирӗн 180, 190 кӗнеке тухнӑ. Мӗнле кӑна кӗнеке пулман тата музыка таран, унта художество, художниксем хӑйсем кӑларма пултараҫҫӗ альбомсем, мӗнсем, музыка нотисем кӑларатчӗҫ. Халь музыка нотине пырса та тӗкӗнме май ҫук издательство нотӑсем пире. Вот. Ҫав питӗ мӗн унтан ну, гонорарне парать-ҫке. Халь вот гонорар мар ӗнтӗ. Хӑвӑн тӳлесе кӗнеке кӑлармалла. Ӑна вӗт кашни пултараймасть. Ҫамрӑксем уйрӑмах унта мӗн тӑваяҫҫӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсем те ӗҫсӗр лараҫ пулсассӑн. Ҫавӑнпа, паллах, хӑҫан та пулсан пулать пуль ӗнтӗ, пулмасан май та ҫук вӑл. Вӑл талантсене ҫамрӑк ыттисене пулӑшаҫҫӗ вӗт-ха. Вот юрлакан ачасене те пулӑшаҫҫӗ, ҫавӑн пек май тупма. А вот ҫамрӑк поэтсене поэтсене кӑна мар, ӗнтӗ ҫамрӑк ачасене литература ҫулӗ ҫине тума питӗ кансӗр халь. Но пур энтузиастсем нумай, учительсем нумай, вӗренекенсем хӑйсем ҫине илсе ҫав ҫав йывӑрлӑха туртса пыраҫҫӗ. Сирӗн ҫав союз текеннисем упранса юлнӑ вӗт-ха писательсен союзӗ. Союзӗ ӗнтӗ вӑл, паллах, ӗлӗк вӑл «Друзья прекрасен наш союз» тени Пушкинӑн ун чух союзсем пулман. Но вӗсен хӑйсен мӗнӗсем пулнӑ, хӑйсен пӗрлехи мӗнсен кружокӗсем пулнӑ. Хӑйсем, хӑйсем ну, пӗр шухӑшлӑ, пӗр евӗрле ҫыракан ҫынсем, унта пӗр шайри культура енӗпе шай, пӗр шайра тӑракан мӗнсем хӑйсем пӗр-пӗринпе салонсем, литература салонӗсем пулнӑ, пӗр-пӗрин патне туртӑннӑ вӗсем. Мӗншӗн тесен ҫын шухӑшне пӗлмесӗр ху мӗн ҫинчен ҫырни пирки мӗн шухӑшлать ҫынсем, уйрӑмах пӗлекен ҫынсем, ҫав, ҫав маҫтӑрсем, мӗнсем, ӑстасем. Ҫын урӑх аталанаймасть, аталанма йывӑр ӑна. Мӗншӗн тесессӗн он яланах темле хавхалану сӑмахӗ пулса пымалла, хаклани кирлӗ. Ҫавӑнпа вот ӗлӗк рецензисем вот ҫырса вот кӑларатчӗҫ кашни ӗнтӗ халь пӗтрӗҫ ҫав рецензисем. Ну, тепӗр тесен унта, унта объективлӑхсӑр пуҫне субъективлӑх Ун пекки те пур, ун пекки те пур. Да, пӗтерсе лартас, путарса хурас, хӗлтеттан та ҫырнӑ. Вӑл урӑх япала. Но вот ырӑ сӑмах вӑл яланах ҫутат парать этемме. Ырӑ сӑмах паллах. Вӑл кашни ҫӗртен те пек. Нумай пулмасть пӗр хамӑрӑн поэтах телеэкран ҫинче курнӑччӗ вӑл чӑвашла калаҫрӗ калаҫрӗ поэт в России больше, чем поэт. Евтушенко ҫак йӗркесене нумайӑшӗ усӑ кураҫ паллах, анчах унта малалли йӗркесем в ней суждено поэтами рождаться в России. Лишь тем, в ком бродит гордый дух гражданства, тет. Договор. Гражданином быть обязан дегени. Вот, Некрасовӑн сӑмахӗсем вӑйлӑ. Некрасовӑн унтан килекенне ара, чӑнах. Хальте ҫавӑн пекех вӑл актуаллӑ-и ку япала поэтшӑн? Актуаллӑ. Ман шутпа, гражданин пулмасассӑн, вот пире ҫав та мӗн, вот Евтушенкӑна асӑнтӑмӑр, ҫав 60-мӗш ҫулсенче ҫав вырӑс писательсем, тӗнче писательсен тӗслӗхӗпе ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ аталанса кайни те вот Роберт Рождественский, Андрей Вознесенский, Белла Ахмадуллина, вот Евтушенко терӗмӗр тата ыттисем. Ҫавсем те пире питӗ мӗн чӗртсе ячӗҫ, хӗртсе ячӗҫ. Вӗсен ӑслӑ, философиллӗ, тарӑн шухӑшлӑ, таса кӑмӑллӑ, таса чунлӑ сӑввисем вӗсем наци литературисене ӳсме питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗҫ. Вот, вот, вот пирӗн вот Тайташ, сӑмахран, Теветкел, Энтип те, вот тата ну, тесем те та лайӑх сӑвӑҫсем ӳсрӗҫ Сементер паллах. Ну, гражданла лирика кӑна мар, ахаль лирика, таса лирика. Таса лирика, ҫапла, вот юрату лирики, вӑл питӗ питӗ кирлӗ япала. Вӑл питӗ мӗн Эсир, эсир гражданла лирика еннелле те ытларах туртӑнни палӑрать. Тӑван ене мухтани, тӑван ен, да, да, ҫапла. Савӑнни. Ага, вот. Пур ман чыслӑх, тирпейлӗх, ӗнтӗ чи малтан та ӗнтӗ. Вот чунлӑх. Ну, каллех туярсенчен вӗреннӗ эпир, Ухсайсенчен вӗреннӗ. Вот Хусанкайран чи малтан. А вот ҫавӑн патне таврӑнтӑмӑр пулсассӑн, вӗрентӳ патне таврӑнтӑмӑр пулсассӑн, халь паянхи кун эсир хӑвӑр ӗҫлетӗр-и ҫав тӗлӗшпе е сирӗн пата ҫамрӑк поэтсем ҫырса ыйтса яраҫҫӗ-и, пил ыйтакансем пур-и паян? Эпир паянхи тен шкала хатӗр пул редакторӗнче ӗҫлесе вот пӗр сакӑр ҫул ҫурӑ унта мана ӗнтӗ ячӗҫ ӗҫлеме. Вот ҫавӑнта ҫамрӑксемпе ачасемпе чӑн чӑн ачасемпе ӗнтӗ ҫавӑнта хам ҫырса яраттӑмччӗ ответсем, мӗнсем, ҫавӑн пек тишкерӳсем. Вот санран пулать тесех ӗнтӗ хӑшне-пӗрне чӑнах та мӗн. Вот унта чылай ӗҫлерӗмӗр, ӗҫлерӗм теме пулать ӗнтӗ. Ну, кайран вот Воробьев шкулӗсем витӗр тухӑн та вӑл ертсе пыратчӗ Каларӑмский паҫӑр. Вот. Но эп шула чылай поэт, вот Нина Артемьева, я ӑна чи малтан тупса, ҫавӑн пек хавхалантарса вот ҫав хӗрлӗ ялавра ӗҫленӗ чухне вӑл саккӑрмӗш класра вӗренетчӗ пулмалла. Сантӑр яланах ҫырмалла, ҫырмалла, хитре, маттур. Хам ӗнтӗ кӑштах аванах ӗнтӗ юсаса пыраттӑм ӗнтӗ сӑввисене. Унта ҫитмест, кунта ударени тумасть. Унта Анчах туйӑнать пурпӗрех. Туйӑнать, туйӑнать. Урӑхла мӗн хӑйӗн ҫулне шырать. Хӗрача вот саккӑрмӗш класра пулин те. Вара хапата ӗҫе илтӗм ӑна, ҫавӑнта хатӗр пула. Вот питӗ лайӑх ҫырма пуҫларӗ, темиҫе кӗнеке кӑларчӗ. Хальхи вӑхӑтра таса поэзи юрӑ хывма ҫеҫ мар, чун апачӗлӗх текенни кирлӗ-и е кирлӗ мар тесе тавлашакансем те пур. Паллах, кун пек калаҫусем пурнӑҫӑн тӗрлӗ тапхӑрӗнче пӗрре мар ҫӗкленнӗ. Пурнӑҫ прози тесе ахальтен каламастпӑр вӗт-ха. Йывӑр саманара поэзи кирлӗлӗхӗ пирки тавлашмалӑх пур. Вӑл кирлех мар тесен тӗрӗсех-ши? Вӑхӑта парӑнакан пулӑм-ши вӑл поэзи? Поэт калашле, хавас ҫук чух, пулма пӗлер хаваслӑ, кулма вӑй ҫитерер хурланнӑ чух. Поэт пулас текенсем питӗ нумай. Ну, кашнин хевти ҫитмест. Унта темскер пурах унта темле вот калаҫҫӗ поэта Турӑпа ҫӗр хушшинчи ҫыхӑнӑва туса пыраканни ҫав поэт тесе. Вӑл унта турпани кирлех пуль. Вӑл то ӗрчесе кайнӑ пулчӗҫ. Ну, хӑнӑхупа кӑна мар, ҫав механический хӑнӑхупа пулмасть вӑл. Унта темле пӑшӑлтатса тӑраканни кирлӗ. Таҫта мӗн урӑхларах кашни япала ҫине хӑвӑн куҫпа, хӑвӑн чунупа, хӑвӑн темле ассоциацисем пулмалла унта. Темле вот, сӑмахран, ну, хальхи вот ҫӑкӑр ҫиетпӗр, а ҫӑкӑр Ведь вот вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫӑкӑр, да, выҫӑ ҫыншӑн мӗн вӑл ҫӑкӑр. Вот вӑрҫӑра вот мӗнле ҫӑкӑр пуҫтарса ҫӳренӗ, вот да, пӗр сӑвӑра пур пурне те атте ҫинче ҫырап та тепӗр снайпер вӗсем мӗн пурне те совет салтакӗсене тенӗ пек персе пӑрахнӑ уйра. Пӗри вот ҫавӑнта мӗн Крохобор ҫавӑнта вӗсен мӗнсене уҫса пырса ухтарса ҫӳресе ҫӑкӑр пуҫтарса ҫӳрет. Вот поэма роман пур вот. Пӗлместӗп тенӗп тӗрӗс мар калап. Паян пурпӗр те патшалӑхӗ пӑхса пыманнипе тепӗр пӗр сӑлтавӗ тепӗр ӗнтӗ, те пурнӑҫӗ урӑхланнипе халь тутӑ пурнӑҫ ҫитнипе тен, паян шӑпах поэзин вӑхӑчӗ мар тейӗпӗр. Эсир ку шухӑшпа килӗшетӗр-и ҫук? Тен, вӑл поэзи теме ӗмӗтленнӗ, тем ҫитмен чухне ҫеҫ кирлӗ тейӗпӗр. Тем пуласа ӗмӗтленнӗ чухне. Поэзи яланах кирлӗ. Поэзи яланах кирлӗ. Вӑл поэзи тутӑ ҫын валли кӑна ҫырмастӑр ӗнтӗ. Кашни ҫын ӑшне кӗрсе вырнаҫма пултартӑр унӑн поэзийӗ, унӑн вӑл тар тӑкса ӗҫленӗ ӗҫӗ.